Muslim, I had the curry yesterday. Gessi? Mi gessi curry. Ddoe. Mi gessi curry ddoe. Gessi curry ddoe. Mi gessi curry ddoe. Did you have a coffee on Saturday morning? Gest, tea, coffee. Bore Sadwrn. Bore mercher, bore Sadwrn. Okay. Gesti coffee, bore Sadwrn. Cafodd Owen saith afal I swper. Cafodd Owen saith afal I swper. Cafodd Owen saith afal I swper. Saith afal I swper. Cafodd Owen saith afal I swper. Cafodd Owen saith afal I swper. Cafodd Owen saith afal I swper. Yeah, that has 7 apples for supper. Chaeth Dylan ddim tegell o gwbl. Chaeth Dylan ddim? Chaeth Dylan ddim tegell o gwbl. Tegell o gwbl. Chaeth Dylan ddim. Chaeth Dylan ddim tegell o gwbl. Tegell. Chaeth Dylan ddim tegell o gwbl. Tegell o gwbl. Tegell. Sim, tegell. Tegell. Dylan did not get a kettle at all. Chaeth Dylan ddim tegell o gwbl. Tegell. Chaeth Dylan ddim tegell o gwbl. Tegell o gwbl. Okay. They did not get a kettle yesterday. Chaethon ddim tegell ddoe. Chaethon ddim tegell o ddoe. No, tegell ddoe. Chaethon ddim tegell ddoe. Tegell ddoe. And we have a meeting about the new library yesterday. Gawson, who gyfarfod. Gawson nhw gyfarfod am y llyfrgell newydd ddoe. Gawson nhw gyfarfod am y llyfrgell newydd ddoe. Gawson nhw gyfarfod am y llyfrgell newydd ddoe. Mi ges I swper da heno. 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 Daethon nhw yma I weld yr olygfa. Daethon nhw yma I weld yr olygfa. Daethon nhw yma I weld yr olygfa. I weld yr olygfa. I weld yr olygfa. Daethon nhw yma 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 I weld yr olygfa. They came here I weld yr olygfa to see the olygfa. Daethon nhw yma I weld yr olygfa. I weld yr olygfa. I weld yr olygfa. Pryd. Pryd daethon ni a hi yma. Pryd daethon ni a hi yma. Wyt ti wedi gweld fy ngwraig o gwbl? Wyt ti wedi gweld fy ngwraig o gwbl? Ngwraig o gwbl? Sim. Wyt ti wedi gweld fy ngwraig o gwbl? Fi, no. Wyt ti wedi gweld fy ngwraig o gwbl? Fi ngwraig. Wyt ti wedi gweld fy ngwraig o gwbl? Fi ngwraig o gwbl. Wyt ti wedi gweld fy ngwraig o gwbl? Meddyg ydi fy mam. Meddyg ydi fy mam. Meddyg ydi fy mam. Ydi fy mam. Meddyg. Meddyg ydi fy mam. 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 Meddyg ydi fy mam.
Ddes ti i weld y gamlas. Ddes ti i weld y gamlas. Ddes ti weld y gamlas. Ddes ti i weld y gamlas. Did you come to see the canal? Gamlas. Ddes ti i weld y gamlas. Ddes ti i weld y gamlas. Megan knows Kelly's lover. Mae Megan yn nabod cariad. Cariad Celyn. Mae Megan yn nabod cariad Celyn. Owen, wyt ti'n nabod fy ngŵr, Dewi Lingo? Dewi Lingo. Owen, wyt ti'n nabod fy ngŵr, Dewi Lingo? Ngŵr. Owen, wyt ti'n nabod fy ngŵr, Dewi Lingo? Owen, wyt ti'n nabod fy ngŵr, Dewi Lingo? Dewi Lingo. Dewi Lingo is Megan's Mae? No, Dewi Lingo Ydi. Gŵr Megan. Megan. Dewi Lingo ydi gŵr Megan. Wyt ti wedi gweld fy ngwraig o gwbl? Fi ngwraig o gwbl. Wyt ti wedi gweld fi ngwraig o gwbl? Wyt ti wedi gweld fi ngwraig o gwbl? Okay.